Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yis-wen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ yal ass ɣur-wen, ad wen-d-awiɣ akken i wen-qqareɣ tamusni-inu. Ass-agi-ni ihi ad d-nexdem, wa yeqqar-as abeɣrir, wa yeqqar-as timcewwect, akken i wen-ihwa ad s-nsemmi. Tebɛet-iyi-d ihi ad d-nexdem les ingrédients. I temcewwect-agi neɣ abeɣrir-agi-ni, nniɣ-d, mkul yiwen amek, kul tamnaḍt amek i s-yeqqar. Acu ara ḥwiǧeɣ ihi? Ad ḥwiǧeɣ, dagi nekkini ad xedmeɣ ala ḥsab n tmeqlit-iw, kul yiwen ad yeḥseb, ad yexdem ala ḥsab n tmeqlit-is. Nekkini dagini sɛiɣ 10 tmellalin, ad xedmeɣ tapakit n la levure chimique. Dagini ad ḥwiǧeɣ rebɛa tɣenǧawin n wewren. Zzit, ma yella d zzit, tebɛet-iyi-d ad twalim amek ara s-xedmeɣ zzit. Tebɛet-iyi-d ad ṭṭfeɣ zzit, walit-iyi-d amek rriɣ zzit, acḥal n zzit rriɣ. Walit-iyi-d ad tt-rreɣ ɣef lgaz, ata, rriɣ-tt ɣef lgaz, ad yi-d-teḥmu, ad yi-d-teḥmu, ad yi-d-teḥmu bien. Mi ara yi-d-teḥmu, tebɛet-iyi-d ad twalim amek. Ihi, entre-temps, zzit ihenna ad teḥmu, ad teḥmu. Acu ara xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ rebɛa tɣenǧawin, yiwen, d snat, tlata, rebɛa. Rebɛa tɣenǧawin n wewren. Nniɣ awren moyen. Nekkini ur sexdameɣ ara lfarina. Zzit-nni yuɣ lḥal tella teḥma-d. Zzit-nni teḥma-d. Walit acḥal ara sxedmeɣ n zzit. Yiwen, d sin, tlata. Ad sxedmeɣ akka zzit alamma tuɣal-iyi tagini, alamma tuɣal la pâte-agini, teẓram amek ara tuɣal? Twalam la blamine-nni nettak i warrac imecṭaḥ? Taḥrirt-nni, taḥelwaṭ, kul yiwen amek i s-yeqqar. Walit-iyi-d amek ara yi-d-tuɣal. Ad tt-reggiɣ akka. Akka-gini teqquret. Ala. Ad tt-nexdem ala ḥsab, nniɣ-d, teḥrirt-nni ara nefk i uqcic amecṭuḥ. Am tḥelwiḍt, am teḥrirt, kul yiwen amek i s-yeqqar. Walit-d amek, voilà. Walit-d amek. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ acḥal n zzit, ilaq ad tuɣal attah. Am teḥrirt-nni ara nefk i uqcic amecṭuḥ. Ataya, ad tt-rwiɣ akka bien. Ad tt-rwiɣ akka. Acu ara sxedmeɣ tura? Bon, zzit ihenna. Smeḥt-iyi. Ad ṭṭfeɣ tura timellalin-agi-inu. Acḥal ara s-d-rẓeɣ ar dagi? Ad s-d-rẓeɣ kan nnefṣ. Nnefṣ kan, sɛiɣ 10. Ar dagini ad s-d-xedmeɣ xemsa. Snat. Tlata. Rebɛa. Xemsa. Twalam-iyi-d amek? Nniɣ-d ar dagi ad s-d-rẓeɣ kan xemsa. Ad t-rwiɣ bien. Oh. Ad t-rwiɣ akken iwata lḥal tagini, xemsa-yagi. Ad tent-rwiɣ akken iwata lḥal. Ad d-rfeɣ ad twalim. Ilaq ad tent-nerwi, ha? Tigini ad tent-nerwi, i d-nniɣ. Ad s-xedmeɣ tapakit-nni n la levure chimique. Ad s-tt-xedmeɣ ur dagini tura. Yuɣ lḥal timeqlit-nni-inu, kkseɣ-as akk zzit-nni d-yeggran daxel-is. Kkseɣ-as yakk. Rriɣ-tt ad teḥmu. C'est juste après, tuɣal tedhen kan, d adhen kan i tedhen s zzit. Voilà, ur ntettu ara, bien sûr, ad s-nexdem ciṭuḥ n lemlaḥ. Qqareɣ-awen lemlaḥ. Ilaq ara t-nettu. la levure-nni, ad tekcem akk deg-s. Ilaq ad tt-nerwi akkagi dagini, ha? Ur bɣiɣ ara ad gezmeɣ la vidéo, ilaq ad d-twalim akkagi. Tura ad d-ṭṭfeɣ timellalin-nni nniḍen, xemsa-nni i yi-d-yeggran, acu ara sent-xedmeɣ? Ad tent-id-rẓeɣ akka. Sin. Tlata. Rebɛa. Xemsa. Voilà. Tigi ur tent-nreggu ara mliḥ. Walit amek ara s-t-xedmeɣ kan. Aha. Ccɣel ad tent-rẓeɣ kan akkagi wway gar-asent. Aha. Ur sent-xeddmeɣ ara akkagini. Aha, ccɣel ad sent-rẓeɣ kan akkagi. Aha. Walit. Après, daxel, ad tent-naf ccɣel, am ara d-iniɣ, ad nettaf awraɣ akkagini, acebḥan akkagini, yettimliḥ, akkagi tent-nxeddem. Tebɛem-iyi-d, twalam. Ata, ad ken-id-awiɣ tura ar dagini. Atan ihi, nniɣ-awen timeqlit-iw, yuɣ lḥal, ata kkseɣ-as akk zzit-nni, ata ciṭiṭuḥ kan akkagi ma yeggra-d daxel-is, maɛlic. Ad nɣeɣ i lgaz, walit-iyi-d amek i s-ceɛleɣ i lgaz. Voilà, ad rreɣ timeqlit-iw akka, ad ddmeɣ timellalin-nni. Voilà. Bac akken ur yettrusu ara lfarina-nni, wuwaren-nni, ad s-d-ɛawdeɣ akkagini. Taxedmin, nniɣ-d ur tent-ttruẓuɣ ara, kan akkagini, ila wanda yetxenq ciṭuḥ, ad s-tesmireɣ akka. Hataya, ad s-xedmeɣ aɣummu, ad t-ǧǧeɣ, ilaq aɣummu ara iɣelqen, ah. Voilà, atah aɣummu ara iɣelqen timeqlit-agi-nneɣ. Ataya tura, ad t-ǧǧeɣ akkagini ihi, ad d-yali s leɛqel-is, ad ittewwa s leɛqel, au même temps ad d-ittali, ad twalim amek ara t-id-qelbeɣ, amek ara s-xedmeɣ. Walit-tt-id amek i d-icuf. Walit-tt-id amek i d-, ay, mazal ixuṣ ciṭuḥ. Ah, qrib ita. Ad kan ad tt-id-wteɣ kan akka tajlubt si rrif. Ad waliɣ est-ce que yebda-t-id ciṭuḥ. Akka. Normalement, dayen. Oui, acu ara xedmeɣ? Bon, xedmeɣ ara akka. Tebɛet-iyi-d. Walit-d acu ara s-xedmeɣ. Ad ṭṭfeɣ taḍebsit. Ad ṭṭfeɣ taḍebsit. Hata. Taḍebsit ilaq ara d-iṣebḥen swaswa. Hata. Qelbeɣ-t-id. Qelbeɣ-t-id ar tḍebsit. Hop. Ad t-rreɣ akka. Ad t-rreɣ diɣ ad d-yeww akka si lǧiha nniḍen. Twalam amek i d-yewwa? Yewwa-d d ttewḥid. Attan amek i d-yewwa. D tamxaleft. Kra n la couleur. Ala, ad tt-ǧǧeɣ ihi ad d-teww di lǧiha nniḍen, ad tt-id-nsers. Attan ihi, tewwa-d teqrist-nni. Ad tt-id-negzem. Voilà. Maɛlic, ad tt-negzem ɣef rebɛa akka. Ad tt-id-gezmeɣ yakk. Attan ihi, gezmeɣ-tt-id akk teqrist-nni-inu. Walit amek i d-tewwa. Walit amek i d-tewwa, walit amek i d-tewwa, ha? Tewwa-d d ttewḥid, d ttewḥid. Atan mi wen-nniɣ ur nreggit ara mliḥ timellalin-nni, walit amek ara ɣ-d-itteffeɣ après si daxel, ma ur t-nerwi ara akken mliḥ. Hataya, a wen-iniɣ ihi ma yella yeɛǧeb-awen wayagi-nni i d-xedmeɣ, xedmet-iyi j'aime i la page, j'aime i la vidéo, smeḥt-iyi, i la vidéo. Ma ulac uɣilif, partajit-iyi, partajit-iyi, ma ulac uɣilif, wid i d-yursan d ijdiden, abonnit ar la chaîne-agi-inu. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen s tussda, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar timlilit, ncallah, ma yebɣa uḥnin, di lehna-nwen.